Abanto baminto, chifani chiria chiaminto chire esukari, chire ng'umbu, chire Texas, ki chire mpaka Dubai. Abanto bamino mbare ng'umbu ya? Aa, abairi baito abwo chifani chiaito togotiga ebisa egasori ime. Bakwanire. Abana baminto, Eh. soa YouTube iga aria, subscribe, like, naende share ase epage yaito ya Ndizi TV. Eh. Eh. Inche banto baminto mbari ng'umbu, lakini bwango iga ninche ntake nyore abanto bare ng'umbu. Eh. Lakini abanto bare eminyoroma, masinani. Gaki soa nse abwo buna origereretie nse abwo, nse abwo, nse abwo, nse abwo. Ase naro egento kere ekebariri iga kerigire ng'a subscribe. Okune iga naende omate ekengere. Abwo toraigwane naende tonya gogoburudisa kera rituko. Okiondo, Eh. tebia abanto baminto, bibini ki toche twareta iga aria saa kumi. Ebibini na ebinge. Ebinuke, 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 ebinuke. Mbuya mono abana baminto, subscribe, naende share chilinki chiaito. Naende kwa kwa comment. Ko- Comment iga aria, omonto gakogokiri, comment. Naende to- Nario ogotoa omoyo. Nario ogotoa omoyo bwana, mbuya mono. Abana omokoro ore. Aye ra, aye ra. Aye, bono okwebachaka iga ase abwo obwete tinkoroche? Nyarangi, Chokwana. ng'a chibesa chiane tata ke? Besa ki bono? Chibesa twachete okang'ibera, yaani nagwanchete nyarangi na omoibi ore. Chibesa echio twakaneti ebiri bono nachio okonsaba iga iga ninche Twaakana nakwana. biri elfu kumi. Ebiri gwaakanete inche Ebiri elfu kumi. Elfu kumi ng'aki orakane ebiri? Tiga gompima obonge aye tata ndero nachake Chibesa konywa chiria amaru. twachiete tokaisaransa toka are namaru twakaneti tiga konya gonchanda amang'ana okonya Korwa nachagete konywa amaru nanye goakana ebiri nonya elfu eyemo. Inche nagotebetie onte nimpare. Elfu kumi ebiri. Tindi morahisi igo okogete inche Tiga oboibi nabana. bwane ang'e amanye ng'a chibesa chiane ong'e na ekebande, Inche na ekadi tindibwati. yane y'echaye ong'e. Inche ntigane gaki gokiondo Inche ntigane. naye bono iga ntete kogotiga tata ang'e ebinto biane. Ntigane ontige buna abanto abaroki bantigete, ntigane inche ntike. Nyarangi. Aye erieta eri ndiete omonwa ogo ime, ndiete omonwa ogo ime. Inse nabwete kwang'aina. Ng'ebe, ng'ebe, nagotebia onyebe. Mon- Erieta riane ndiete omonwa ogo ime, aye, ntigane. Aye tata ng'a chibesa chiane ke. Aya, timbwati besa. Inse nabwete nomwana Aye ekero bwesigete. kwe- kwekobete ogatenena okarora mm, nya- nyarangi namesete are buya, otagete komoira hoteli, kwarenge tigochi goakana emia mbili, mia mbili. Korwa nagacha korwa nakabiaretwe nonye goakana ebiri elifu. Ne eshida yao, baria Elifu baria kumi ba- onte baria ng'ana okwana ebiri. kwarusia egechichi iga aria kwanya koakana emia 150, inche tindageti komanya. Yaani nabo Nachete twenkoragera nkaragera. tori hoteli engima. Hoteli nere ekorosia elifu kumi efaida rituko erimo. Bono ki inki otagete nkore? Inche ng'a chibesa chiane aye tata ke. Inki otagete nkore? Ng'a chibesa chiane naende inche nikogotiga Kai pi. ngochirusia. Tingotageti. Chiontige abasacha aba baichire egechi eke gete ekeneene. Nagotigeire ense. Abange. Nagotigeire ense. Abange. Inche tingotageti. Ng'a ebinto Gose na- biane. Number one, ng'a chibesa chiane elifu kumi. Number two, ng'a ekadi yane y'echae. Onge na ekebande. Gwakori? Gwakori? Ompimete bono? Kende tiga ngotebie iga, ekero gwanteneneti para, kwarenge gochi ochi goakana emia eyemo, otare na inche, naende nabo, naplaneti inche kogenderera naye, omanyete tindi chibesa, tari okogoro. Notagete ngotigere chibesa echio ndigi mia mbiri chioka nkobwatere omosira, ondige mpaka okwe? Abarogi boka mbakonyara, abai mbakonyara, mia mbiri chiao. Na emesira yao mbikonya ebikoenda birane back to the sender. Nakoboria iga, Buna yao. Ngogotigera ande chibesa echi ndige mia mbiri chioka, Mia mbiri ng'ende bogirango maate torore ng'a omong'aini? Omogirango naye nabanto baino. Kende nki orankorere okiondo you will do nothing. Igo ntigane buna onde ochire. Oo, omoisia oria obwate omosigari nere okong'ainete, taibo? Nere okong'ainete. Amang'ana ya Nakorire omosigari. uchunguzi, nakorire uchunguzi. Okiondo, tiga ngotebie iga, naende omanye iga korwa rero. Inche aye buna gwampimete igo ogatenena ogantenenia paaro okarora ng'a eh eh, iga ndateme koruta efiber. Okay. Okarora ngai togochia naye. Igo nomoisia oria omosigari okong'ainete, nere moriete ne chibesa chiane, taibo? Buna aye obwate. Taibo? Okora ontebie. Oo, igo oroche ase taiyo ndakoira okoba omoisia oria nagokora mwechifu. Taibo? Notete kesi eke geike geikere omo MCA? MCA. Omoisia oria abutwe egasi pi. Omo MCA inche omonyene momaete in person, bono amang'ana ayio okonya gotebia, akonya goeta na embeo, goeta iga, aeta moino, aeta iga, aeta moino. Okay. Igo obwate kera omonto, taibo? Naye agwo, tonsaria erieta tata. Genda, nonya nkieni tobwati, nagokorete efavour enene bobe. Aye naye agwo, bono aye okagetwara. Aye Nki? okagetwara. Nki? Bono Egoti tomaeti ko egoti obegete engotu chilifu ikomi nachio okoira gwachia goakana ebili. nki? Genda gochia aria, Kwarang'ainia. nakoegete okoba tobwekaine. Kwarang'ainia kwenda kwagora esuti kwamanya gochaka gotenenia abaiseke b'abande chipara. Nki kwang'ancherete? Nki kwang'ancherete onye timbwati sura? Inche okiona nanche chibesa chiao, nki ndanche korwa ase omosacha buna aye? Nki ndanche egoti? Bono nki aye obwate? Nki aye obwate? Nki ore? Chinto obwate ne chitani. Chirong'i obwate ne chitani esati togoaka basi. Oh, mbono nabeire omobe taibo? Mbono nabeire omobe. Kero kwang'anchete mpaka kware kombwata iga, okombwata ogontebia baby, omobaby, omobaby. Mbono mbono nabeire omobe taibo? Taibo? Nki orakore? Nki ndakore taibo? Nki ndakore taibo? Nki ndakore taibo? Lakini nomaete aye lakini buya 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 nomaete. Nki orankorere? Babasabi nabo okay bagosinyete abana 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 ba ba momura omino bagosinyire ninche? Inche nonyare? Konyara. Ororo baba aba nkonyuome. Ntai nintete nyuome na omonto buna aye, abanto torasoki mba mbagotamwa ege ege egechichi ekegima, ntige gaki. Ororo baba nkobiare na abana abagambi. Ogambi aye omonyene inki ogamberete? Onye omochie ogo ogosinyire, ogambi aye omonyene osinyeti kogambera omochie ogo. Amanyinga aito naye obogambi baba. Naye aye tata, kanya koria obondo bwa momura omino, gocha gwasabete akwe. Notang'ancha baba. Bono ore. Ancha amanyinga aito egesaku ekiya. Ah, ntaeti buna naye. Orasikwe buna ekerogo. Naye aye. Bono naende gwachakire konyebereria. Gose gwate chibesa chiago naende inki ore naende gwachakire konyebereria. Bono baba inche nkorete amagoso ngogwancha bosa igo. Obwanchani bwao gaki okio nong'wagoti chibesa inche naende tindi nacha naye. Tindi nacha naye pi. Igo ning'o bore mote okong'ancha? Abwo ase obore mote tinamanyire buya lakini bono iga tingotaipi. Oki engaki orache one oborimo nario Okay. torache tokwane. Ng'ancha bono tingoita. Haa! Hee! Okiondo! Inche ong'ite huu! Ning'o? Inche? He! Togo tokong'entera ne norochara iga. Ngwakande rirunse Nyasaye oyo togosaba ngosabere, otabetie ebarimo aye. Kwarure ase omoganga, gwachire ase Nyasaye, ning'o oragokonye okiondo? Okay. Okay. Ngwancha onde na omoiseke omuya bakonywa esumu. Tingokwa. Abaiseke Esumu bang'anchete, tingokwa. abaiseke bantaete baba nabange nayansigete. Tingokwa, tingokwa. Gwansabeire amabe, kwarure ase omoganga, gwachire o Nyasaye, gwachire bono ase esumu. Ninki naende oransabe? Tingotageti. Ninki naende otagete gonsabera? Tingotageti genda. Tingwancha monto otang'ancheti inche nomonto ore clever. Tingwancha monto otang'ancheti pi nse eye. Ninki ore clever? Naende Okiondo! ngokoragereria inde, Okiondo. ochandeke, ochandeke nonya nonya omoisia nonya ogosibi oyo ogosibi chipikipiki tagokorangeria nonya ogokorangeria gwoka. Nagotebi iga Okiondo, ogoteba ore omong'aini, omong'aini bwango kabe oria. Aye omonyene erigereria, chibesa chi- chie chio chinsiaga, chi'ebonus chionsi ogacha ogacha ogantumbera, ning'o omong'aini iga? Baba torigereria chianga, intwe abanto chitachiri, Okaenda riba tarategerera. ribaga chibesa chiachi chi'ebonus chigokonya oire omwana ogo esukuru, oka okaretera ng'a inche. Bono iga ning'o omong'aini? Baba. Inche naye iga iga ning'o omong'aini? Nyarange igo ngotebe. Inche naye ning'o omong'aini? Igure nengotebe. Kwairaneria. Chianga intwe chitachiri tokobeka chianga chimbe, Nario abanto batamanye ntobwate chibesa ebibago bitokore. Mbuya. Kanya Igo gochibeka. otaete mbeke chianga chingiya, Kanya gochibeka mbekere omesiga nku. Kanya gochibeka, kanya gotinda amakori goika, gogokora, tonyore omokungu ase okorwa isiko. Kanya gochibeka aye. Bono tokonya korigia iga aria egechichi gete kebwate abamura besibetie. Igo ngokoebereria ong'anche. Bagetie Otata nkoebereria omanye kong'ancha. ekebande, bagetie esabuni ya blue, eria ende ya eblack eria egosibia chisuguri, yonsi pi, bono aye togonkora. Ng'erorere bono. Nakoire amatuko atato, nakoire amatuko arenga? Atato. Otang'ancheti Mungu moja iga, ngokumia ore. Tiga ng'ende. Nonye bono iga okiondo, tiga ngotebie iga, rieta riane ndieta mono oboime, nore iga ogonkora nya, tinyigu nyarangi, tobasa koinyora buna nachete amaisha ago, tafadhali, tiga tokwane buna twakwanete iga. Naende rituko rinde nkoigwa okonya gontworera amakori goeta goeta onye gonsareria erieta, tintageti bochinga bonge buna obo. Igo tosikane. Waigure? Inki rende Tosikane. kwebisera, inki kwebisera onye tori moibi? Gaki nachi korekonya ake igo nsa. Gwekonya ma. Ee. Bono gaki nkaigwatete ng'ende. Naki togwekonya Okay. gwansiokera. Inche Naende nakoire masikani amatuko atato, tobwati. tindati koigwa. Masikani tobwati, otati omokungu Nyarange nakoire amatuko atato. Nigo orakore. Either ong'anche, gose oiranie chibesa chiane. Pole sana. Gose ndire naye. Inche nchiete. Egento niga, erieta Nyarangi ndiete omonwa, ribe riomoerio, omoerio. Wewe, omoerio, goeta omonwa. Morigererie, ekieni ekebe ata timaeti inki Chifamiri naroche. chimbe, mogokonyu motaeti koigwa, omonto agogwancha kwerora, togosoka, omonto buna inche nkwanche bwerore. Aye Nyarangi, nakoire amatuko atato ng'anche, gose ndiri naye kemoika. Omonto omoriri, omonto akoibera naende, onye taiyo omosigari oyo abwate, ango namwaka chindo ense iga bobe pi. Ang'ende gochia.